Dyma ni'n barod am sesiwn arall ar y soffa. Da chi'n mynd gorau symud yn unlla. Ista'n gyffyrddus braf, ond da ni'n mynd i weithio'r coesa, da ni'n mynd i weithio'r breichia, a rhywfaint ar y cyhyran y stumog hefyd. Felly, da ni am ddechrau, ista'n ddigon cyffyrddus, dwylo'n gafal yn y gadar neu'r soffa i wneud yn siŵr bod chi'n aros mewn un lle yn llonydd braf, a da ni am weithio'r coesa. Felly, da ni am mynd goes dde i ddechrau, da ni am sleidio'r droed ar draws y llawr, a wedyn codi, a fyddwch chi'n teimlo'r cyhyra a dop y coesa'n dechrau gweithio, wedyn yr ochr chwith, union y fath. Coeliwch neu beidio, mae'r goes yn gweithio ar y ffordd i lawr, ond wedyn pan da chi'n codi, fyddwch chi'n teimlo'r tensiwn, a wedyn lawr â fo. Un arall bob ochr. A dyna fo, coesa'n dechrau gweithio rwan. Symudiad nesaf, da ni am symud ymlaen yn y gadar, a jyst dechrau symud y breichia rwan. Dwi hwn yn y symudiad mwy anodd yn y byd, mae hwn yn fwy jyst i deimlo y corff yn ymestyn, pwy bach o stretch. Byddwn ni fatha aderyn bach, dyna'r symudiad felly. Y ddwy fraich efo'i gilydd, i fyny ag i lawr. A 3, ond ni ryw 10 o hein. Isio bob dim deimlo'n gyffyrddus, dim poen o gwbl. Os da chi'n cyrraedd tua hanner ffordd, dim problem, be bynnag da chi'n deimlo. Os da chi eisiau mynd yn gynt, gwch chi fynd yn gynt. Ond fel ni'n sôn, yn lle bod o'n rhy gorfforol, mae hwn yn fwy am y symudiad. A fyddwch chi'n teimlo'r sgwydda'n dechrau stwytho. Cwpl eto. 1 a 2. A dyna ni. Da ni wedi dechrau gweithio'r coesa, da ni wedi gweithio'r breichia. Tro nesaf, y cyhyra yma yn y stumog. Felly, ista nôl yn y gadar, yn y soffa, pyn bach. Nw'n ni drio wedyn cael y dwylo tu ôl y pen. Os ti'n am cweit yn gyffyrddus, gwch chi afal yn eich breichia, just o'ch blaen fel yma. A da ni am just twistio'r corff. Un ochr, nôl i'r canol, a wedyn i'r ochr arall. Rhyw 5 bob ochr. Diolch yn edrych y symudiad anodda yn y byd, ond dwi'n gaddo fyddwch chi'n teimlo yn y cyhyra yn y stumog. Dyma ni wan. Trydydd gwaith i'r chwith. 3. Just rhyw stretch bach neis. 4. 1 bach eto bob ochr. A dyna ni. Ista mlaen rwan. Yn teimlo hwnna. Symudiad nesaf rwan. Fydda ni, atha bod ni'n ymestyn unwaith eto, jyst i'r ochr, fel bod chi'n gafal yn rhywbeth. Chi'n barod i wylio teledu. Lle mae'r tŵl, lle mae'r remote control na i newid y channel. Ac unwaith eto, anelu rhyw 5 bob ochr. Os da chi eisiau gwneud mwy, gnewch fwy. Teimlo'r bysydd yn ymestyn, a wedyn tynnu nôl i fewn. Cyhyra yn y stumog. Yn gweithio, 1 bach arall bob ochr. A dyna ni, felly da ni jyst yn dechrau teimlo, mae'r ysgwydda'n gweithio, mae'r breichia jyst yn ymestyn, yr corff yn teimlo'n heini ac yn braf. Ac y symudiad ola am y sesiwn yma, da ni am ista nôl, y ddwy law yn gafal yn y gadar yn y soffa unwaith eto, a da ni am wneud symudiad bod ni'n martsio. Felly, y cyflymder mae o fyny chi, be bynnag sy'n teimlo'n gyffyrddus, os da chi eisiau codi y goes dde, a wedyn y chwith, os da chi eisiau gwneud dipyn bach yn gyflymach. Dyna fydden ni'n drio wneud. Felly, gwn ni'n wneud faint bynnag liciwch chi. 10 bob ochr. Gwch chi weithio efo amser, 30 eiliad, munud. Da ni am wneud ryw 10 bob ochr unwaith eto. A cofiwch ista nôl os mae'n teimlo pyn bach fwy cyffyrddus. Hwn bach yn anodd os da chi'n ista mlaen ar y gadar. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A dyna fo. Sesiwn arall wedi gwblhau. Da ni wedi gweithio'r coesa, da ni wedi gweithio'r breichia, mae'r ysgwydda'n teimlo'n gret, ac hefyd y cyhyra yma yn y stumog. Ista nôl rwan, ymlacio a mwynhau'r teledu unwaith eto.